Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. A summer wi a. Why yuh think cool yuh dung di best? River water. River? Yeah, man. It's a good place right now, that's river. Yuh think seaside more cooler? Seaside more cooler, yes. But when yuh go inna di water now, dat different. Yuh know, when yuh go inna di water, yuh more hotter. Inna sea water. When yuh come outta di water. But inna sea water. Yeah. Wi go inna river water now. Keep it cool. Yeah, keep it cool, man. Yeah, man, 'cause di summer, yuh know, people, yuh know seh people haffi a seek coolness, yuh know. 'Cause di time really hot fi true, yuh know, bro. When yuh think bout it, yuh know, man. That's why di sun draw near to earth. A wah happen to yuh, man? Yeah, man, so right now, yuh know seh it nuh good fi yuh drink no whole heap a cold. 'Cause yuh see di heap a cold drinks, it nuh good fi yuh now, yuh know. Yeah, drink di room temperature. 'Cause look, yuh see if di sun hot now and yuh drink a bottle a ice water, yuh more thirsty, yuh know. Yeah, man, dat check it. Check if yuh drink a cup a tea or something a sip and see how dat cool yuh down. Yeah, 'cause, yeah, man, so yuh woulda think to seh time too hot fi yuh get a cup a coffee now. No, dat push out di heat outta yuh body. Yuh understand mi? So yuh body get time now and cool right down back, yuh know? Yes, right down. Yuh see mi? So a di best thing now fi trouble, bredda, a room temperature things dem, yuh know? Yeah, man, if it nuh room temperature, it must hot. Yuh understand mi? Nothing cold to yuh system, yuh know? Yeah, man. I know, I know seh hot and cold nuh fi mix, yuh know? No, man, yuh cyaan trouble nothing cold, no, bredda. Yeah, yuh know, cold and take off some bad. Wah happen to yuh, man? Close up yuh throat and lef cold a yuh throat, yuh know, so di temperature a di time, yuh know? I know, remember time if yuh drink all ice water, stuck yuh throat, whatever. Oh, yuh mean? Yeah, man, stuck a yuh throat, man. Yuh haffi dilute it. Dilute it, man. Yeah, dilute it, man. Bredda, mi couldn't tell di years mi drink a cup a ice water, yuh know. Serious, mi a tell yuh, man. True. Yeah, man, mi nuh do so, man. If mi would do run di risk drink a cold drinks, yuh nah catch mi drink a cold bottle a water. Nah, man, mi nuh drink so, bredda. Nah, man, mi nah drink so, man. Mi get a bottle a water off a di fridge, mi haffi put it up. It haffi cool down first, bredda. Mi nah drink dat so. No. No, mi. So right, yuh drink water right now, room temperature, room temperature. Room temperature fi drink now, man. Di best thing dat fi yuh right now, yuh can know seh, yeah, help push di heat outta yuh system, yuh understand mi? I want to love my cold juice and different thing. Yeah, so, man. It's like how yuh know seh when yuh see dem time a year, yuh see, yuh mostly white top people wear, yuh understand mi? Yeah, 'cause dat keep yuh cooler. Keep yuh cool, yuh know? Yeah, yuh know, nuh mek yuh hot and tormented, yuh know? Otherwise, yuh haffi inna mesh. Alright. Yeah, man, yuh see mi? No colour clothes, yeah, cyaan wear no coloured clothes now, man. Yuh burn up now, bro. Especially we weh inna dis, inna Jamaica, yuh see. I mean, nothing normal, yuh know. Still, yuh have people weh really woulda love some a dem sun. Yeah, man. Too much fi some a wi. Yeah, yeah. Any people coulda come tek some. Come tek some carry. Yeah, man, come tek some a it carry, man. Too much sometime, bredda. Trust mi, man. Like fire, man. A wah happen to yuh, man, and yuh have people a tell demself seh, bwoy, di coldness too much weh dem deh now. Dem wouldn't mind can get some a dis. Yeah, yeah. Yeah, man, a so di ting set up, yuh know. Just give thanks fi di one weh can go and come to, yuh know. Yeah, man, I know seh, bwoy, after a while yuh can go a Jamaica go tek in some whole heap a sunshine on yuh body, yuh know. 'Cause yuh think to seh yuh body short a dat coldness deh. But yuh body be short a di sunlight, yuh understand mi? Yeah, but it short a di sun, yuh know. Yuh body nuh short a dat freezer deh. No, sir. Yuh body nuh need dat, yuh know. Our night dem cold too, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Our night dem cold. Night dem cold, yuh know. Right now, night nuh cold right now. 'Cause when yuh go inna night now, and di heat deh a push out back, yuh out a di building. Di whole house hot, yuh know. Yeah, man. Well, two fan a run and then see. Alright. Cause two fan never run at night time, eh? Yuh check certain hours of the night now, yeah, we maybe That before there. Check down, right, yuh know? Time get cool down. Yeah. Yeah, man. Inside my concrete building, dem, man, alone heat, bredda, pushing dem, man. So dem seh, dem nuh know weh we are. We haffi look fi anything now too. Yuh think dem know weh we are? Dem nuh know nothing bout Mother Nature. Sun just hot, man. A time fi it now. Sun just hot. Dem know nothing bout weh we are. Dem know bout Mother Nature. Yuh never see sun hot on this yet. One night time dem tell we seh a over 70 odd year no sun nuh hot so like weh did hot inna one couple years ago. Yuh understand mi? Yeah. Weh dem seh dem see wah? Desert. Weh dem call it wah? Desert wah? This a di sun weh a blow? Yeah. And then the storm, the cloud in the air. Oh, from here to there, see the dust when you come. Sahara dust. Yeah, Sahara dust. Yeah, so. Mi nuh know about that still, 'cause that all on mi. A dry time cause that, yuh know. Yeah. Dry time cause that, man. And I say, brother, yuh see, sometimes yuh just look into it, yuh know, 'cause some of the people dem, yuh know, like our elder people dem, yuh know, dem never live fi see Jamaica have a pandemic, yuh know. No, sir. Yuh understand mi? And we live come live fi see that, yuh know. Alright. Dem nuh even know it. Next generation a come see things weh we nuh see. Yuh understand mi? Yeah, man. Nuff people never live fi see that. Nuff never, never see that a Jamaica. Yeah, man, mi tell yuh. Hey, yeah, witness it wid di two eye, we sitting weh dem call wah? Desert storm or wah? When yuh look up inna sky deh. Sahara dust. Mi seh up deh dirt, a dirt a blow. Yeah. Alright. Alright. Sky dark up deh. Mi a seh, dem, this a wah now weh dem a gwaan wid inna earth, man. All a dem something deh a di pollution weh mankind a trouble, brother. Yuh understand mi? None a dem deh nuh have nothing fi do wid Mother Nature. Mother Nature thing dem pure and clean, yuh know, man. Dem a tamper wid. All dem man dem a tamper wid some something weh dem nuh fi trouble, brother. Wah go up deh come back down, yuh know. Yeah, man, a dem man dem a do some something, brother, pon earth, yeah. So yuh see when dem deh kick off, feedback pon we, brother. Feedback pon we, man. Right now, man mek things pon earth weh dem cyaan control it, yuh know. Weh dem mek that? Dem cyaan control it. Dem a tell yuh how much di country a boom weh haffi plant under sea and all dem something deh. Weh unu mek that fah? Unu a plan fi destroy this God earth? Or unu a plan fi kill off God people dem? Weh that fah? Yeah, yeah. Dem mek dem something deh fah, man, weh dem deh a mek fah? Dem deh nuh need it, brother. No, man, a some dangerous pollution weh deh pon earth right now, mi a tell yuh seh, brother. A dem deh a sick some a we, man, and a kill we off before time, yuh see it. Something weh di people dem a mek, bro. Dem deh nuh necessary, man. Try mek good things, brother. Di man dem try fi kill out good things. Yuh have good things, like good, good coconut tree. Dem nuh dead, dem kill dem. Nuh dead, dem dead, dem kill dem, man. Yeah, man, dem kill dem, man. Yuh see dem turn to wid good banana. No, man, a kill dem, yuh know, brother. And di banana dem carry now have some black seed inna dem. Of course, never see banana with seed. Dem deh cyaan eat. Yeah, but right, that brother come like, Seh dem name Fia. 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 A dem deh, dem seh ready fi di market. We a talk bout health. We nah talk bout market. Nah talk bout market. What about we health? Weh we gwaan feed pon? Healthy things nuh fi sell a market, man. That mean we cyaan stay healthy? Yuh kill out di good, good something dem. And then yuh waan feed it pon a likkle fuckery. Mi nah eat none. None a dem mi nah eat. Oh, yeah, seh, man, mi nuh waan none a dem deh fi eat, brother. Mi a eat weh mi know about. Yeah, a dem deh mi eat. Yeah. Nobody can force mi fi eat none a dem something. Yeah, man. Mi nuh waan big and fat, yuh know. Oh, right. And a food weh yuh eat mek yuh big and fat and blow. One time what I eat banana, I spit out a mouth, yuh know. Mi nuh eat sponge, yuh know. Full a sand. Yeah, mi nuh eat sponge, man. Oh, the banana eat good, yuh know, brother. Like banana, be a black seed, like, yeah, our banana, weh we know yuh can just go cook it, boil it, yeah, so. Man, eat. Yeah. Comfortable. No, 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 tough, tough, no, no. Dem yah weh dem have seh a fire, dem cyaan ripe, yuh know. Yuh ever see one ripe? Yeah, man, it's a ripe, man. I tell some people up a country, man, full a seed, man. Tek long fi ripe. Yeah, full a fire, big grain inna it. Some big black grain. Yeah, yeah, so, brother, banana gone to this. Yeah, man, we nuh eat so fi true, man. A natural things we a deal with. You know, suppose I eat the food smooth and nice, man. To you, man. Grain and this and the banana. Yeah, man. They used to them type of food. Yeah, man, yuh see one thing weh yuh call hype, nuff a we like hype. And that nah go nowhere. But, brother, look into this, man. Yuh will see yuh go uptown up a market, yuh know. And yuh see a man out pon di front wid some big healthy carrot so a sell, yuh know. But yuh see a likkle man over deh so wid some likkle dirty one. Yuh nuh want dem deh, man. Yuh want dat big pretty something dat fi go down wid inna bag. Fertilizer one deh. Come on, yuh see it inna yuh fridge, a one bag a water inna yuh fridge. Black. Melt out to nothing inna yuh fridge, and yuh understand mi? Buy some a dem deh from da man and see how long yuh have dem a yuh yard. Nothing nuh do dem. Natural, natural. Dem natural. If yuh even juice dem inna one something, yuh see dem stain di pan. If yuh juice dem big pretty something deh, di pan nah stain, yuh can just wash out wid water. Normal. Di next day it spoil. Alright. So, we haffi just do it natural, mi people dem, man. Big up unu self. Yuh see wah mi a seh? Yeah, man, I want love to all of the fans dem out there. Yeah, man, yuh done know, mi fans dem, unu big up unu self, love unu self, and love each other. Yuh see mi? You know, that's a key of life. Fully. Yeah, man. Just love one another, you know. Yuh see mi? Out a man. Yeah, man. One love. Champion.